Belai kok tama kaham kasep peke kapangni takuk te bukuk song Tiprama thani chairman chini bubagra kok tama kaham saklar kabini pejo peso nasingdi tei naitongdi kok tama kaham faitongo tei bulai toglai ta anglai di bulai toglai no mothakdi ni sakabo jodi ano hamjak tongkhe tei ano poito khai tongkhe jorano nasingdi chini constitutional right manani bukak thangi tongo ni saka जों कक्टमनि बिसिंथि साइमांखा जे तिनि आसाम हायाके गुवाहाटी o borok kok salainai tini saringni bisingo final wngui mano tipra sorok aswk je 1 last fight hinui haike bo 2023 chongmani bataiyi tereta MLA जों mankha जों SD seat 20 ta ni bisingo tereta mankha ulo tabuk abono kok salaijagui tongo bubagra Home Minister Shri Amit Shah ji bai tei logiyo Assamni CM Shri Himanta Biswa Sarma bo tongo koktomani bisingtwi जों saimangkha haike datino जों koktoma kam khnai manai bubagra bo abo sakbai tang rok phai satatok aboni bagui bo bini Facebook page o bo saklai rwkha je bulai toglai rokno mathakdi hinui bo sairwkha tabuk जों nugui mano haste gwnangui je chini jara pass wngnai rok borok bijay misil khai tonglaije tongthoklaijak nanglaio chalaio amhai khlainai tongthok tonglaio tamoni hole जों tini horni bising rogo haike khna phungni bising rogo no koktoma kham जों khnai mano tamoni himole 8 tariko no 8 tariko swmai tangnani haste hapang khanani asta bol nokhlao abo 8 tariko tei aboni bisingo aboni sasikang जों khnai mano aboni bagui tini sarikni bisingo haike ba khna phungni bising rogo phano जों koktoma khamrok khnai mano tipra sorok aswk din kolog romui choba khai phailmani abo hingkhe जों manani phaiching bwkhak thangui tongo hinui जों khakai tongmano जों bubagrano जों nasing tonglaiano.